Hello Mising réngam, appíng kumríksudung ngo YouTube channel sopé. Ngo silo dung, silo Sunday, so ngolukké Sunday ngolu girja gídak, so ngolu girja gídung. Odokké ngo logollo gídung, nubísin gídung, kintu bí ngo maima malung manila, bí ngo supak. Élé bí ngolu actually so ngolu atai rangko, ataiko toyal dung, odokké ngo aro ektangko mane nolum dekhai pamna médung, so notun ngolukké believer biswasi, odokké notun family aro ngolukké biswasi tani aro ejonko kangkang, édé séko bí ngo so léngkanyé nolum, édok légang sé vlog sim bonai dung ngo. Séko ji ngoluk okai biswasi notun bí bariné jire, édém nolum léngkanyé, odokké bí ngo kangkin sé. Odokké so ngom bí aima méldung ngok mane mister dé, odokké supak bí ngom aima méla, mane bí atai dém toyala bulu kumlata duna. Odokké ngolu lamtídung, so ngom bulu pusuma bildung, odokké émpil ngo atai video sém start dung. Ngo atai start dak, jeneba so video ani pakgé sil iyé émna lunamko dungai, odokké bí kamala ngo sin ajjoko ipé imapé émna méldungai, bonai ne bonai mane émna. Kintu supak ngo méngkang ngokké airém mane lulene lubong ngokké atai dém mane anu yamné lata, so dé ngokké ai, ngo odokké édém léngkanyé, ngok airém kangkin suboi, bí okolokké ji bí édém bulum, odokké so nolu kalang video dém skip mapé. Odokké so ngoluk aisém kangkin supopé, duta. O, ai bí okolokkan lubi supo ta appíng raijé. Ngo Jurkota Kipang, ngoluk dolung. Oko side lo? Dhemaji side. Dhemaji. Majkhowa Dhemaji. Aminém okom ta? Aminém Ayang émta. Ayang? Oko da? Mili. Oko yamno gídung lubi sutopé? Ngo Lakhimpur Nongali. Lakhimpur Nongali. Odokké ngolu okolok gídung supak? Girja. Girja gídung. No odokké koné dudak do okkoan? Koné dudak do? Ngo Hindu kai. Hindu ai, supak? Kristan lo. Supak Kristan lo gídung. So, jega sim kapé anda? Aipé dupo dung anda bulu jega sim. Aipé aida kai? Aida. Odokké so ngolukké notun biswasi, notun believer, ngolukké sé ai. Ngonyanya ai atai. Ai atai. Notun ai atai. Notun, notun odokké so ngolu bí silo appíng sémpé kus. Sé supak kangto, sémpé scooty, scooter émpé longkol gíparang. Mane sé dolo sé, ngoluk sé Noali dolong, Noali sok mane okai ekebare gída side bo na, girja ruing side. Ode mane émpé asuga arak lamté ging gísang kolai ko osubida dak. Émpil sé dolo hém mitak. First dolong, Noali dolu sé sém molenta. So ngolu sémpé gípé aidung, émamlo sé kamamlo aipé osubida dak, barikha homoi kídído, aipé tani ging gísang kolo, church pésin gílamang, émpé mane, appíngé émpé mane kosto rakbona, émpila molentak boni dolo sé. So ngolukké girja adai kabo. So supak ngoluk ai atai dokké bulukké yamné ladak dokké silo first day mane girja gídung, odokké émpil bulu so sa biscuit ko biyé émda, ngolu édém dora tera sugel gíyé kubong. Odokké so ngolu sa biscuit olo bidung, tíldung, éla bulu ngo supak gíyé. Odokké so silok video, bikek video dé hoise mane ngok aidém léngkannam légapé, odokké ngolukké notun believer, notun new member bím léngkannam légapé video sim itungai. So odokké nolu sé video sém kapé katon, so appíngé video sém kanggelam like, comment, share bilang. Aru ngo silo kérung mane continue video bilamang émpé biyé émna médung, chesta korim diboloi mane. Odokké so appíngé aya bilang, so appíng aiyé, odokké sogong ké video sém lapodubong. Bye bye.